A masa pen in ah damna hatna hong pia Topa tawh i lungdam kohna in khatvei nui ngeingai hi ve, i nui loh sawt lo maw, tua tu sung teng kahna bek kei bang pen kahna tawh kidim kai ve. In, U Khup pen ngai mahmah hi ning in ah, kei bang ka gen sangin a ngai zaw hi ning in, ka khitui luang pah luang pah in ah, tua i tak ciangin ah khatvei nui ngeingai dih ni maw. In ah na ready na ua? Nuihna i cih pen thusim hi maw. Gualzawhna la ni lai, khat, nih, thum. Hei, i nasep haksatna di, i nasep haksatna company a haksa i sak khawng nuihsan phot ni ne, khat, nih, thum, na nasep ding khawng na nunla na nui phot ni maw, khat, nih, thum. Hei! Sum haksatna khawng nuihsan ziat ni ne. Halleluiah. Leitungah haksatna om lo hi lo in ah, ahi zongin ah Pasian min tawh tua i haksatnate pen nuihsan phiuphiau ding hi hang. In tun bel nung na mai puak pah kon aw. Den deuh in ah, nui khin i ciang. EAC te hong lemmel kei in ah, a nunglam pawl a tute ahi zong hi, amah a lai-a pawlte ahi zong ana huai peuhmah ei. Tuni ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, hun sawt zat sawm kei ni in ah, nung na thuak tentan un la. Thu masa in ah, a dang i gen ma in ah, tuni U Niangte, U Zamte, ya, Joseph a kipan in ah lian pen Lulun dong, Jesu min tawh hong hualkham ung ei. Halleluiah. In ah, no zong na ngaihsutna khat uh om ding in ah, na lungsim uh ah na thadahna uh zong om ding. Bang hiam cih leh khuapi pan a hong pai in ah, ko bang vanleng kuan a den siapa gen dan ah, a mang kai ve ua. U Zam in man le zadang khawl in, kei bang thei lo kinen pick up vet lo in ah, a buai mahmah kinei in, a yang ah ko a mang e. Zong zong in ah, Salt Lake City ah airport pen nasia lua maw, nasia lua in ah. Tua video ah kong zaih pen, ka man khit uh, lampi ka muh khit uh ciang kong zaih hi in, a nop ci lo teng zaih kha lai. In ah, tua hi in ah, khuapi pan a hih a Tulsa pen khuatang bang pian in ah, tua lai ah nong pai uh ciang, na ngaihsut uh, na lungsim uh a thadahna om ding hi. Tu bek tham lo in ah, kim le pam ah pawlpi lian tampi, no zong pawlpi lian sa, hi in ah, ei pawlpi bang pen, i pawlpi siam no cih dan a, pawlpi pen lian in a yang a mi tawm in ah. Ahi bang thil cial lak ah zong na tha uh dah ding hi. Tuni in ah siang kong siang gen hi. Ahi zongin ah, Pasian in hong koihna mun ah maw huai, thupha om hi ei. Halleluiah. Pasian hong koihna bek thupi ei. En mihing muhna panin ah, Lot bangin ah, a zai, a nopci, gam a nim dihdiah khawng ki-ut ahi ve. Ahi hangin ah Pasian a koihna mun ah, bangzah takin ah suang bek om mah taleh, bangzah takin ah lei a om, singtehte po theih nading nim kei mah taleh, a tawpkhakna tua taka omte i huhna mah kisap zah dong dinga Pasian in ah na sem in ah, Abraham pen Lot a honkhia dinga pai loh phamawh. Tua dan in ah i nuntakna Pasian hong koihna mun thupi penpen hi mawk ahi ve. Tuni in ah Pasian in ah i nuntakna sungah na lamdang hong bawl ding ciangin ah, a lamdangpi, i lunggulh lohna mun, i ut lohna, i kihtak giauguauna mun ah Pasian hong puak thei. Ahi zongin ah tua teng khempeuh pen a sia na hi lo in ah, a hoih pen na hi zaw thei hi. Halleluiah. Kei bang Zangkong ah sang kah dinga ka nu'n hong sawl tak cianga, Pasian in thusuak in ah Zangkong ah sang va kah un hong ci in ah, hong cih tak cianga kei pen, ka neu lai in ah lai hanciam in ah, pil bel pil lo, a yang hanciam in citak kai cianga bel lawmte lakah bel i mat ngah dep kai ve. Tua pen ei a pil kisa in, ya, U Khup ten, U Ciang ten ah, tan 10 bang, sawng ah, a bei ding teng amah hong sik in ah, tua takah tan 10 nong on a leh, mat hoih nong on hi a leh, Zangkong ah site ka tu kah ding ci ka mong ciam aih ciah ei pen, site ka tu kah leng doctor suak ding ci in ah, leitung doctor pen kipi mu peuhmah ko hun lai a maw. Tu hi in ah kei ngimna pen kumpi na sem ding, nuamsa ding ci. Tua leh lai ka phi khit ma ua ka nu'n ah thusuak a, Zangkong ah pai in ci pah. Lai Siangtho sang kah ding ci. Lai Siangtho sang kah ding, ei pen piangthak lo hi tak cianga Pasian thugen ci thadah, a thunget mahmah zong i thadah. Lai Siangtho sang kah a ka paisuk tak cianga utna tawh kipai lo ahih cianga, tua banah natna thuak to kum nihna cianga pen gilpina tawh si dektak kai ve. Tu cianga kei zong tu pana kisik in ah Lai Siangtho ka sim leh Pasian kihel loin kuan an ne tui dawn nuamsa thei diam a cih pen mukhak gen lah an ne thei lo, tui dawn thei lo. Niangtui hai khat pen ka dawn dih ciang ka gilpuak ka nungzang teng tawh hong do gawp in ah an ne thei vet lo kai ve. buhcim hong kihuansak ziahziah sangah tua teng tawh i pa phone set in ah kong ciah diam ci. I pan bel amah Pasian aw za loin aman a mihing lam panah hong ngai luai tak cianga hong ciah in ci. I nu in ah hong ciah thei lo ding, nong ciah a leh pen na sang zo lo ciang bek hi lo in ah, hih takah si veve ding in ah Pasian in ciah ding deih lo hi. Na sih le sangah na si in ci maw? Vai sai tua ko kiho zong maw? Tua tak cianga kei zong sanga buhcim bekbek dawn in ah ciah thei lo. Tu tak cianga tu teng tawh sang kum nihna zo in ah pianthakna tawh kithuah to in Tedim ah ciah to in i nu tawh ni thum sung thu ngen in, i nu in antang, kei bel gil dam lo ka ciah antang lo in ah, a hianga ka nek ni om tuan lo ciah a tang masuak veve maw? Tu cianga i nu in thu ngetsak in Pasian hopihna ngah, mawhna hong pulaksak ziahziah maw? Mawhna hong pulaksak, nang bang kisa na hiam? Nang kipilsak, nang kihoihsak, nang kiliansak. Mi en in, min Pasian na sem nuam in a neihsa teng bung in ah pai uh hi. Cin Khan Tuang en in, amah bangmah nei lo in hanciam in, tun hi ciangin ah thupha pia hing. Cin Khan Tuang bang tawh hong gente hi ve. Tu dana hong gen in ah Pasian in ah, tu dana muh theih ding a hong hin, mawhna hong pulaksak in, kei hong ka mawhna pulak lak in ah, thu ngen vet lo in mawhna pulak a ni tum. Tua le damto in ah Pasian damna hong pia in sang zom kik in ah, kum thumna ka zop suk uh tak cianga ka nute in ah amau, ka nun bel, aman bel Pasian in zong hong teelsak ta in ah, pai ding maw, pai lo ding, a hiang Pasian deih pen pai ding, sang kah ding hi. Ahi zongin ah nang tungah kinga hi hong cih cianga, kei damta ka hih ciah kei pai nuam. Kei pai nuam in ah, tutung bel nute sawlna hi nawn loin Pasian in hong deihna tawh kizui in pai veve ding ei ci in ah, paisuk in ah, ka paisuk uh ciang Pasian in gualzawhna hong pia bek tham lo in ah, kum nihna a zo lo ding pa pen Pasian tungah mawhna pulak a, lawpna tak tawh, aw Topa, nangma deihna hi hen, leitung lam panin ah ka lametna teng bei ta, ka ut om kei, leitungah nuntak zong ut keng, ahi zongin ah nong sawlna munah pai ning ci a, kei 100% a ka kisurrender tak ciangin ah, a Pasian nasem ding zong hi tuan lo ahi a, ka kisurrenderna pen nuntak ngap lo kai ve, ut nawn lo limlim. Tua tak ciang Topa nangma deihna hi ta hen ci a ka kipumap tak ciangin BTh hong zawhpih ei. Kumpi lamah BA hong zawhpih ei. Tua ciangin ah Lai Siangtho sangah kah sawm nawn lo phial in ah, ka siate nungsam in ah kum nih sponsor hong pia in ah MA hong zawhpih. Tu ciang M.Div buaih li bang tuni in ah hong pulak kai ka buaih. Ka kisurrender ciang buaih li Topa in hong zawhpih ei ve. Tua tak ciangah Delhi lamah pai dih ci leuleu. Delhi ah pai dih ci ut lo lua, a tua ma a pen Pa Khup in teh cing pang, India haksat dan teng pang, ei pen a pai kha dinga kituat ngiat lo tak cianga nuihsan in lim ngaih lo bia le, i lungsim khatah awi sing a ci bia. Tua le Biaklun tawh kithawi unla, Zamungte hopih unla, amau zui un ci. Zamungte in pen amau meileng khawng a na buk kingsa hin ko ka tun uh tak cianga, ko a ding pen meileng khawng kingah nawn dek lo. Ut lo, tua ciang i nu in ah, na pai kei vua le no pen Tedim ah si veve dih hi pah pai ve ko a pen. Sihna tawh hong kito lian. Tua ciang ka nih vua Biaklun ta pai. Biaklun nuntakna zong teh cing pang le kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pom in lungdamna tawh khaici bulom tawh hong ciah kik ding hi cih pen ama a bulphuhpi ahi ve. Lai Siangtho sang kah ding Biaklun zong ut lo. Tua mah banga India pai ding zong ut lo. Ka nih vua paito in ah, Zangkong lamah, bang ei a, sapi huai ka puak ding Sia Mangpau, Sia Khaipi le U Khup, amau teng hi se hi na. Tua teng pen ken ka lampi uh kihek lian zan khat uh kihek ahi cianga, ko tua khualamah hong ciah in ah, tua khualamah kong ciah uh tak ciah lam tawntungah vuah zu pian ahi ciah dawn toto lawmte tawh kham to peuhmah ka hi. A yang tu bel zu hi lo maw, lenggah tu hi, lenggah tu hi na. Tu na nang paito in ah, Delhi kong tun uh tak ciah Pasian in hong sawlna a hianga pen nuam khin dek lo maw? Nuam khin dek lo in ah, Zamungte kong zuihna uh ah tutna ngah lo hi tak cianga, tutna ngah lo in mi hi a lampi ah kei bang lum. Zan lo a sun cianga i om nading om lo cianga, a tuibuk gei khong va tu zel. Pasian in hong sawlna khempeuh a nuam tawh kipan pahpah het lo in ah, Pasian hong sawl buang in ah thupha ngah deuh leh. A nu bang pen Pasian sawlna tawh pai hi buangin Delhi khawngah si kei en la, USA tung bek leh cih Christian mihing lam tam panah om ahi ve. A hiang Pasian hong sawlna khempeuh a na nan tua ci loin, a tawpkhakna ei zong bangbang ahi zongin ah ci-in ah Delhi ah hong paito in ut, ko bang ut loh cih taka ut lo. A hiang Pasian in ka ut loh bang lo, kei bang pen ka ut lohna hang pen Gilpina kaih tak cianga India gam pen zasan mehtui, mehtui zasan dim. An a veka thak gai. Bangci nuntak ding kei ci le sa pana ngaihsun in ngap vet lo kai ve. Ahi hang Pasian in thupha hong pia inah Delhi tung to inah Delhi ka tun zawh kum, ka tun uh a kipan kum 13 sung khempeuh pen company ah ni li bek kuan kai ve. Halleluiah. Pasian inah i ngap lohna munah, ci le sa tawh i ut lohna munah Topa tavuan hong la uh i cih tak ciangin Pasian in tavuan hong lak ciang maw nuam peuhmah hi. Kei bang pen USA tun company khawng a tai thangthang in min zong lawmte khawng zong hong neu muh ding ahi ve. Ahi hang Delhi ah pen siapi kai ve. Boss pi kai ve. Lawmte zania sia suan bang amah bang phone khat hong leisak in cin kei bang na kisap le lei leng ahi ve cin leisak in India sum tul ko man leisak ziauziau le. Ahi hang Pasian in thupha hong pia inah a tua tang ding Pasian sum hong pia. Lawmte bangin hong ngak uh sum hong lei tawi. Ya, Pa Cin Thang Khua Cin hi sungpa sia langte bang 2000, 3000 ci bang hong pai zel hong tai zel in kha thum thum kha li li hong bai hi. Tun amau USA om a nuam a sak uh hang maw. Delhi ah bang pen sum lei tawi hong tai kei uh ve. Tu inah ka gen nop inah Pasian hong koihna munah buza a kinga hi ei maw. Halleluiah. Bu i suang nop man hi lo ei ve. Sehnel gam sungah Israelte mawhna pana Pasian a paikhakpihna, haksatna munah a paikhakpihna munah Mosi, Joshua-te amau pen haksatna a tuak tampi om mah taleh sehnel gam hi napi in Pasian inah buza piakna mun ahi ve. Pasian i hong sawlna munah nopna om i cihna hi zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni inah U Zamte ahi zong, U Niangte ahi zong in maw, na ngaihsutna uah na lung uh kia ding ei. Hih tulsa niang nuang ci ding hi uh teh. Ahi zong inah bangbang ahi zongin launa zong nei kha ding hi uh teh. Ahi zong inah dena ka gen mah bangin Topa ko pen hih ciang hi ung ei. Ko bangmah man kong ei nong cih ding uh thupi ahi ve. Ko pen Utah khawngah pawlpi nei ung ei. Malaysia khawngah pawlpi makaih hi ung ei nong cih mawk vua le pen bel hih lai munah Pasian e, Pu Thawng Zam nang pen pu ngah nawn lo inah Nau Thawng Zam hong ci ding. Hong ci suk lai ding lai. Pasian inah hong neng niam le maw baih vet lo hi ei. Pasian hong lamsang le kuaman hong khaktan thei lo. Hong kikhak hang mah taleh sang semsem hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah Topa kote kalsuan zo kei uh. Nang lo tawh kalkhat hong suan zo kei nung. Nang tungah hong ki-ap ung i ci a, leitung ci le sa i sihsak ding pen tuni inah tua bang a i kalsuanna le i nuntakna Topan thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Lau kei un. Topa muang ding hi hang. I vekin ah tuni inah i thulu dingin ah bang gen nuam kei hiam cih leh Kha Siangtho deihna bang kalsuanna maw taw kha vai ding hi hang. A beisa inah ka tun cih lamin zong gen kha khin ning inah, ahi zong inah a thak inah thang ah kaih man inah kha vai tuni inah a thu gen nuam hi hang. Lai Siangtho simna khat hong nei ning inah tuni i thulu ding pen kha vai hi inah, dena i gensa mah bangin ci le sa vai tawh i pai ciangin lungkiatna hi ei uai. Company sep ding khawng maw lungkiatna. Ahi hang kha vai tawh i pai tak ciangin ah, kha vai tak ciangin gualzawhna hi. Lai Siangtho sungah Korintu masa a lian 15, a neu 31na na ngai leu cin ah, Sanggamte aw, i Topa Jesu Khrist thu ah note hangin ka kisak theih zah mah bangin nisim mah-in sihna a thuakthuak ka hi hi. Tua lai munah ka deih pen daily, I die daily. Nisimin ka si hi. Nisimin Paul uh a sihna pen nisimin sihna in ngak ahi ve. Nisimin sihna in a ngak, amah pen a pumpi Pasian Kha Siangtho in a zat theih nadinga, Pasian deihna bang a kalsuan theih nadinga amah pen nisima si hi ngiat. Hih laite ah en le hang inah sihna thuakna pen a nisim inah a haksatna sih nading ciang dinmun. Tua khit tak ciang a nihna amah le amah kisisak. A thumna pen bel a tuamtuam hi inah. Ya, AI, tu laitak AI pawm ah vai cianga phone pana AI ah Korintu masa lian 15, a neu 31 bang hiam cia ka mek suk a leh Paul uh pen Sawltak a lian 19na simsuk le hangin sih nading, si ding inah thah dingin kingak hi ci. Kiman dingin kingak in palikte, migiloten lampi ah na na pang inah palikten hun khian sihna in ngak hi ci. Tua khit tak ciangin Efesa sungah Korintu nihna lian 11na i et kik tak ciangin ah Paul uh pen suangtum tak kideng inah khua phawk loin si ding dinmun ah om hi ci. Tua lo a dang tuahsiatna, satna tampi tak thuak hi ci. Tua tawh a nuai ah hong genteh inah Paul uh tua bang hi, na nge leh cin a nuai ah Emmanuel, kei pen ka Facebook pen Emmanuel Pal ci. Emmanuel Pal, nang pen tu laitakin ah si nadingin Paul uh a ngak laitakin nang a pen bel green card ngah nai lo na lungkham hi ci se. Huai hi AI zong pil te hi bo maw taw. I green card ngah nai lo khong koi ci thei ai tam. Paul uh pen suang tawh kideng lumin nang na hih leh inn sap lo sap pia zo lo in ah om hi. Nop kei ua le ya a screenshot kai ve. Ai, ken AI tawh thu khong dong in maw. Nuihzak om peuhmah e. Khatvei a thu ka dot bang pen ka min at phei in ah AI ka hih suk a leh la siam minthang mahmah leh pastor hi ci se. Nidang kuamah nong phat lo, AI nong phat bilbel ai ve. Ina na na mek mawkmawk leng cin om in ah. Tu in ah i green card ngah loh khong na na thei in. Ahi hangin ah Paul uh in pen hih lai munah dena sihna a thuaknate pen tua ci koih ni ei. In suang tawh kidennate tua ci koih ni ei. Ahi hang Pasian in thupha a piak theih nading le Pasian in a zat theih nadingin ah aman nisial a amah kisisak hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah pen, amah zong hong kicuak gawp in ah, a Lai Siangtho sim le hang, no ke na Pharisee nei ua le no sang thukham zui zong a cihsukna khong tam lua maw. A ki-upsak dan tam lua. Amah pen rabbi maimai lo, amah pen siapi. Siapi hi in ah thukham tel citak a tel. Ahi hangin ah Pasian Kha Siangtho in ah, Topa Jesu vangliatna nong kap tak ciang a, amah pen mi that hi napi in ah, Jesu Kumpa honpa hong san a Kha Siangtho ngah tak ciangin ah, a nuntakna hong kikhel in ah, Roma Emperor khempeuh pen Paul uh in pawlpi hong phuan toto in ah, Korintu masa, Korintu nihna, cia i sim toh daudau teng pen aman pawlpi hong ban phuat to in ah, tuni dong a leitung bei dong a pen Paul uh i theology pen a kisimsim ding hi ta hi ve. Bang hang hiam cih leh amah pen Kha Siangtho tawh kidim sawm lua mahmah ahih manin ah, nisim in ah ama i ci le sa deihna pen na na kinial ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Ka nu nong nusiat lai in ah, uai, kei ka nu, kei tat theih ding hi leh, Tedim a ka inn uh zuakin, ka neih ka lam teng zuakin, USA pai ding a cih zong cancel phot in ah, ka nu a nuntakna a tan kik nuam kai ve. Tutung in ah U Khup in zong hong nusiat tak ciangin ah, Mangpite khong dong le hang, a neihsa khempeuh zuakin ah, a nuntakna tan kik ding hi leh, tan kik theih leh tan kik nuam ding. Tua mah bangin nungaih nu zong hong nusiat lai in ah tua bangmah, bangzah taka nuntakna manpha hiam, bangzah taka ki-it hiam. Tuni in ah i nuntakna tomno sungah Pasian in ah thupha hong pia Kha Siangtho tawh hong kalsuanpih kei leh maw, gualzawhna om thei lo hi. Paul uh pen ama pilna le ama ci le sa tawh hong kalsuan laitakin ah thukham a theih teng tawh ama hong kalsuan a, a khantohna om loin mi suksiat nading, mi bawlsiat nading bek tawh hong nungta in, ahi zongin ah Kha Siangtho tawh hong kidin tak ciangin nisimin kei cihnopna hong beisak ciang, sihna dinmun ah aman bangbang ahi zongin ah Jesu hangin ah na khempeuh ka sum zo hi. Jesu hangin ah na khempeuh ka pai zo hi. Leitung na ka deihnate, ka lunggulhnate, minthannate, tua teng khempeuh pen ninneng bangin ngaihsun ing hong cih tak ciangin a nuntakna Pasian uh lamsangin Roma Emperor buppi bek hi lo in ah, tu-in ah leitung buppi Topa in ah hong zatsak in ah, Paul uh pen, en Paul uh i cih ziauziau hangin a kamsiam hi leng Pu Paul uh. Halleluiah. Tua zah ciang nong dinmun a Pasian in thupha piak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah ei zong i nuntakna sungah i gualzawh theih nadingin na dang kisam kei e. Kha Siangtho tawh kidim ngiat a i nuntak ding. Tua pen nambat khatna a thupi hi in ah, tua Kha Siangtho tawh kidimna pen Roma lian 8 a neu 9na sungah, note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bang gamta loin Kha Siangtho deihna bang na gamta ding hi. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi. Ahi zongin note sungah Khrist hong om nak leh mawhna hangin na nuntakna uh, na pumpi uh a si veve ding ahi zongin, note pen Pasian tawh kipawl khin na hih manun note a dingin Kha Siangtho pen nuntakna hi. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh mihing na hih manun na bilte uh na pia zo mengmeng kei zongun Kha Siangtho pen hong piaksak ding hi. Note pen na si veve ding uh ahi zong, note pen na kap veve ding uh ahi zong, note pen na thanem veve ding uh ahi zongin Kha Siangtho pen na hatna uh hi a ci ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tunin i deih lian pen in Kha Siangtho tawh kidimna hi ta hen. Ya, a nuai-ah en suk le hangin ah, ya, sihna bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho pen nuntakna hi. Sihna panin Jesu a thosak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om nak leh sihna panin Khrist a hingsak Pa mah in note sungah om ama Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a cih ciangin a si thei, a sia thei, na pumpi, na nuntakna, na sumbawm, na pilna, na vai khempeuh uh pen a Kha Siangtho mah in ah hong nungtasak ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Kha Siangtho muak ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni in ah Kha Siangtho pen manpha mahmah in ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin, den in ah i gensa mah bangin Paul uh Kha Siangtho i kidim theih nadingin nisimin a ci le sa deihna aman na na nial in ah, aw, Pasian deihna hi nak le ci-in ah ama i ci le sa pen nisimin sisak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nisimin ah sisak. Nisimin ah i sihsak ding tunung in ah, siapan zong tampi tak hong gen om in ah, nisimin i sihsak ding tampi tak om ei guai. Bangteng sisak ding? I kiphatsaknate, i kiliatsaknate, kei bang pen maw, dena kong gen mah bangin ah, ka nute, amau pen Pasian in a zat kha tawh kidimsak uh hi in ah, kei na kiliansak beubau kei leng hih ciang tung lo ding ka hi ve, hih ciang bek tung lo ding. San cih taka sang ding ka hi ve. Kei pen na na kipilsak kha in ah, Pasian lam na tai lo kha in, Pasian na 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 sem nuam lo kha in ah, mi in ah hong phat, i nu le pate a na phat teng tawh hi na kisa kha ka hih ciang a, Pasian in ah thupha hong piak zah ding hong pia lo hi mawk ahi ve. Tuni in ah kiletsakna khempeuh bei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu lianbel ta hen. Halleluiah. Jesu lianbel ta hen. Halleluiah. Amah lian semsem ta hen. Nupa kal ah amah lian semsem ta hen. Pawlpi sungah amah lian semsem ta hen. Sumbawm sungah amah lian semsem ta hen. Halleluiah. Tuni in i nuntakna maw, ei a ding bekin i nuntak leh manpha vet lo hi ei. Ahi hangin ah tuni zani a U Khup bang nusiat bang pen Sia Do Kham tawh teh phial ka hi ve. Sia Do Kham zong pen kiphawk in ah, a thei tawh a thei lo tawh. Tuni in U Khup zong pen kiphawk, bang hang hiam cih leh ama ding a nuntakna sanga midang a nuntakna, mi a hua panpihna pen tampi tak om mawk ahi ve. Amah pen Pasian nasem hi in, kha tawh deihtak na kidim lai le pen na sia lo ding hi mai. Tuni in ei a bek a nuntak dingin i nuntaknate pammaih lua hi. Tuni in i ci le sate sisak ding hi hang. Halleluiah. Ui, uai leng nang pai hi na niangtui sel lo ci dan hi nawn lo ding. Sia San Tu ci dan hi na. Tai, bang hia? Tai sai ing khon non ba. Mo khong mo to. Ei, uai leng na teng pai tai na nau sel bo, na nau sel bo. Hi lo. No ne kei un la amau pia zaw bo. Halleluiah. Philip pen Topa Jesu na dong sese na, ei teng lakah sunan pua om hiam a cih tak ciangin ah, tua lai-ah amau zong hih zah mi kuan pia ding hiam a cih tak ciangin Philip mai-ah naupang khat sam in ah, sunan pua naupang khat in ah ama nek tang ding pen a piak tak ciangah mi 5000 val in ne hi mawk ahi ve. Tua mi 5000 val pen pasal tingteng hi lai in ah, numei naupang tawh hi leh 15000. Ei pawlpi bang hi leh naupang tamzaw lai ahih tak ciangah 30000 mah hi ve. Halleluiah. Naupang no khat in ah ama nek tang ding teng Jesu a piak tak ciangin ah nasia takin a pung hi. Tua khutbetna tawh tua thupha la dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I neihsate Jesu a hi ta hen. Jesu pia ni, Jesu minthan nadingin. Halleluiah. Tuni in i kisihsak ding tampi tak om hi. A kiphatsakna, kiletsakna, kampauna, gensiatna, a nengneng maw taw, i nuntakna sungah kisihsak ding. Aw, kei tua ci veng e, kei a lian hi veng e, kei a thupi veng e, maw taw, ko bang a diakin ah Pasian na sem a ka om khit uh tak ciangin ah, i hawhna khat peuh ah tutna hong kipiak lo bek zong pen i lungsim khat ah pen, mi pawlkhat ten zong pia, hong pia nuam, hong pia lo zong om. Tua khit tak ciangah i lungsim khat ah pen tutna i ngah lo tak ciangah midang khawng hong simmawh, hong neu musia i cih hun om thei ve. Kiliatsakna hi ve. Ei pen sia i hih zenzen hanga, Pasian nasem a i om hanga pen i kiphatsak a, i kiliatsak le pen man nei vet lo in ah, i nuntakna sungah thupi vet lo in, sia sep sia lo, sia sep lote sanga thupi penpen in ah Kha Siangtho tawh kidimna hi. Halleluiah. Halleluiah. Den in ah praise and worship sungah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ka sungah kei na Pasian in na hong sem in ah, kei makai hi lopi in ken a tawpna hong khop ka hi ve. Tua lai mun ah bang hiam cih leh sumbawm sungah kha kidim ta hen hi mawk hi. A mi bek in aw no, sumbawm sungah kha kidim ta hen. Sumbawm sungah, inn sungah, tuibuk sungah, anvuan buk sungah maw taw, I lengna khan ah kha kidim ta hen. Tua kha hong kidim nak leh i nuntakna sungah en i sihsak zawh loh na tampi tak om ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah sisak ding hi hang. I ci le sa deihna sisak ding hi hang. Huai an lim zong lim mah ei. Buffet sai khawng pai zong nuam mah ei. In ah pai lo ding a ci hi lo in ah, a sa tha om theithei nek zong hoih mah ei. A hiang khat veivei tak ciangin i tha hong tam lua, hong dim lua le pen ci le sa deihna hong khang ahi ve. Thu la kingen nuam lo, ihmut la suak maw. A hoih lo lamin gen le hang in ah, nungak tangvalte bang hi le pen bel numei pasal ukna khawng khang thei ve. Khat veivei tak ciangah an tang zelzel ding ci a, Sia Mang Pau in ah sang ka kah lai uh a, Siapa, bangbang ahi zongin ah Pasian lam na kipiak nop le maw, an tang zelzel ding. Tua pen bang hiam cih leh numei pasal ukna zong bei tuam hi, hong ci se ahi ve. Tua ahih manin ah a lim al i duh pen hoih mah. Ahi zongin ah i sihsak ding tampi tak om hi. Bang hangin ah Sadrak, Mesak, Abednego te pen an temeh bek kipia hiam cih leh, an temeh bek a piakna, amau hun lai in ah amau pen pawi a bawl uh tak ciangin ah, vok ahi zongin ah a tuamtuam hi in ah, amah Babylon hun lai ah pen voksa mah hi tuak ahi ve. Ahi hangin ah Seven Day te bang gen le pen bel, uang gen diak liang in ah. In ah tua lai mun ah amau pen tua a biakna sa pen amau tua kumpipa in ah a sa piak pen biakna tau a a zat uh hi ci ahi ve. Tua ahih ciangin Pasian in nambat khat a deih loh pen biakna kipia sa pen tua sanin tawh amau a kinitsak ding deih lo in ah, tua hi in ah, a nihna ah an temeh a pen bel tha dim lo in ci le sa deihna khang lo dingin Pasian deihna Kha Siangtho tawh kidim ding ci mawk ahi ve. A thumna ah an temeh a tam nekte pen a pumpi uh thau kengkang lo in ci le sa hoih mahmah hi ci ahi huai. Halleluiah. Tuni in ah an temeh khawng duh in ah, an temeh bekbek bak le hang in ah huai, Pasian in i mel khawng hoihsak zaw tam ci kei bang ngaihsut zel ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ci le sa deihna zong bei zaw deuh ding maw. Tua ahih manin ah i sihsak ding tampi tak om ei. Kei bang pen, kei le kei hong kisiang gen mai ning, Luncing pen thudik lo mahmah ahih tak ciangin ka zi tungah kei pen thu nei pian e. Tun pen damdam a ka zi thu mang thei ta ka hi ve. I tua dan ning nangawn i kiletsakna, ei bek, ei thu bek hong kicih ding i utna teng nangawn i sihsak ding. Topa'n bang deih hiam? Halleluiah. Pasal hi ta hang ci a, kei thu lo, thu sa lo ci bang innkuan sungah zong hi thei lo. Tuni-in Pasian tawh i zite tawh thu ngen khawm a, Topa deihna bang hiam? Tuni-in i kisihsak ding tampi tak om hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Pasian in ah bang hanga Kha Siangtho tawh kidim ding deih hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kidimna lo tawh Pasian minthang thei lo in ah, Pasian a biate'n lungsim takpi le kha tawh na bia hen. Bang hang? Pasian pen kha hi ci. Tua ahih manin Pasian in kha tawh biak ding deih manin, lungsim takpi tawh biak ding deih manin ah, kha hong kibuak tak ciangin ah nungzuite kamtuam na na pia hi ve. Kamtuam kisam maw? Kisam. Mi pawlkhatte in ah kamtuam pen gupkhakna ngah ding, nading tawh kisai kei ci. Kamtuam pen gupna ngah nading le ngah loh nading hi lo mah in ah, ahi zongin ah Pasian tawh kinai nading, Pasian maipha muh nading, Pasian minthan nadingin kamtuam pau kisam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang? Kamtuam a kipau tak ciangin kha thu hi ta ahih manin ah, a sanggamte a man a ngetsak loh nop lohte nangawn zong a kamtuam in ah Pasian in a deih bangin heisak hi ci ve. Rom a lian 8 a neu 26na simsuk le hang, eite in i theih zawh loh thusimte Pasian in ah kamtuam tungtawnin ah heisak in ah pulak hi ci. I galte a ding thu kingetsak zo lo. Ahi hang kamtuam i pau tak ciang Pasian in tua i galpa a dinga thungetsakna na na heisak hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga kamtuam a pau tak cianga Pasian tawh kizopna kinai semsem, Pasian deih banga thu ngen, ei a ding bek hi nawn lo. I kammal a thu i nget tak cianga Topa inn hong pia in, Topa mawtaw hong pia in, Topa kei hong liansak pen in, ka pawlpi sung uah zong kei a lian pen a hau pen in hong koih in. Ci le sa thungetna, tua teng khempeuh pen kamtuam a i nget tak cianga tua teng dana thunget hong om nawn lo in ah, Topa nangma deihna bang mite a dingin thupha hong hisak ta in hong hi kik ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mite a dingin thupha hong hisak in cin mi huh nuam kei se leng tua zong thupha hong om thei lo dia. Topa mite a dingin thupha hong hisak in, pa bel dinmun ah, Abraham pen pa bel dinmun ahih manin pa dinmun hong koih in ci-in ah huhna hong kigen in pia nuam kei kiau se leng pen hi thei lo. Tua ahih manin ah kamtuam i paupau tak ciangin i theih zawh loh, i sep zawh loh khempeuh pen thupha hong mung hi. Tuni-in ah, siate khat in ah a thugenna, Mangte khat in a thugenna bang gen hiam cih leh, kamtuam pau pen a sensen om hi ci ve. Kamtuam pau ngah nai lo khat in ah, kamtuam pau a lunggulh tak ciangin ama sungah kamtuam a ngah nadingin ah kha in na sem hi ci. Kamtuam pau khat, a pau theisa khat in ah kamtuam a pau tak ciangin ah a tep le muam a zang lai ahih leh, a kamtuam in ah tep le muam a phiat zawh nadingin ah kha in ama sungah na sem hi ci. Pawlkhatte pen kamtuam pau in hat mahmah in ah, i sawma khat a piak lamsang a na citak vet lo pawlkhat om in ah, kamtuam a paupau tak ciangin a sawma khat a piak zawh nadingin kha in ama sungah na sem hi ci. Pawlkhat leuleu tak ciangin tua sawma khat khawng ahi zongin ah, thunget khawng ahi zong, Lai Siangtho sim khawng ahi zong, hat mahmah in ah, tua pipi mah kamtuam, amah kamtuam a paupau tak ciangin tua kamtuam pau in ah amah pen kha thupha behlapin healing power hong tunpih hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah biakinn sungah mi pawlkhat in ah kamtuam hong pau nak leh amau kamtuam pau man maw man lo cih va sit ding hi loin, ama dinmun ah Pasian in level a khan nadingin ah kamtuam pau in na sem hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Tun kei bang ka kamtuam pau pen no thei lo ding. Ahi hang a ken ka pau tak ciang a ken zong thei lo. Ahi hang ka kha level pen Pasian in ka pau sial a, ka sep zawh loh khat ta hong sepsak hi mawk ahi ve. Kamtuam sungah thupha lala, kamtuam sungah thupha lala, eima pumpi sungah i sep zawh loh teng semsem kamtuam pau pau ding Pasian hong deih ve. Tuni-in ah a tawpkhana gen le hangin ah, kha tawh i kidim mahmah theih nadingin i ci le sa pumpi pen mawhna pana hong pai ahih manin ah, hih na kam pana paikhia khempeuh mawhna tawh kizom. I kam pana paikhia khempeuh mawhna tawh kizom hi e. In ah, tun bang pen thu i gen hanga, den deuh tianga khat in hong dong leh, ko pai ni a cin, pa ma hawh pak i veng aw. Pa ma hawh pak, tua ciang zong phadawm lai mah tawh. Zuau pen mat le zat a kikhem ziauziau thei ve. No bang ci na senpi uh hiam ci, senpi ge, pi mah hun a hong nget khak le, senpi kong e ci ziau maw. Kam pana pusuak limlim pen mawhna tawh hi pai ve. Kam pana pusuak limlim pen mawhna tawh kidim. Tua ciang Kha Siangtho tawh kidim theih lo hi ve. Tua ahih manin ah, i kam, Lai Siangtho in ah bang na gen hiam cih leh, kam tampi a paute mawhna hau hi. Kam tawm paute pen mipil tawh kibang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tampi a paute pen innsung khawngah lengna do siam a paupau i cihte pen enhuai tuan lo hi. Khat lamah mawhna hauh cih taka haute hi mawk ahi ve. Paul in ah na ut bangin lei, thuhilhsia in ah na ut bangun leitungah om unla ni khat ni ciang thu hong kikhen ding phawk un ci. Gupkhakna thugente in ah pen leitungah i mawh ding khempeuh pen singlamteh tungah hong hih khin ahih manin vantung i tun tak ciangin ah thukhenna tuam om nawn lo ding ci-in ah tua tokhom kang thukhenna pen ei a ding hi loin thu um lote a ding hi ci. Ahi hang Lai Siangtho sim le hangin ah i gamtatna bangbang thu hong khen ding ci veve hi ve. Tua hi tak ciangah kampauna Mate lian 12na sung bangah en le hang, 26na pan en le hangin mihingte na kampauna bangbang un ah at kik ding hi ci hi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kam tam pau le tampi khial ahih manin Kha Siangtho tawh kidemna i neih theih nadingin kamtuam pau, salan paute zangin ah tuni-in i sihsak ding tampi tak om hi. Kei cihnopna, huaihamna, duhhopna, zasan neh mahmah zong huai sihsak kul hi. Halleluiah. Sia Hang in ah ka pianthak tak ciang ka pianthakna kilat nading zasan meh ka ngawl hi ci hi ve. Tuni-in Paul in ah Jesu hangin ah leitung na khempeuh nin neng bangin ka ngaihsun hi ci. Halleluiah. A beisa ken thu kong gen tak ciangin hauhna, nopna, khantohna hi. Tuate pen bel, secondary, primary hi loin ah a khat a nihna hi. A masa penpen ah kha thu hi. Halleluiah. A thupi pen. Tuni-in kha tawh kidim a i nunsim nuntakna sung leitung thuphate deih mah ngei ahi zongin ah Topa deihna banga, Kha Siangtho tawh kalsuanna, Kha Siangtho deihna banga nuntakna, nisimin i hunte Topa deihna banga kalsuanna nakpi takin ah thupi hi. Omna peuh ah phatna biakna, omna peuh ah Lai Siangtho sim, thusia gen lo, thu hoih gen, kamtuam pau a i nuntakna i zat ding, tua pen manpha penpen hi. Tua tawh i kidim a Kha Siangtho tawh i kalsuan nak leh Paul in ah Roma Emperor bek hi lo, leitung bup ah gualzawhna ngah bangin ei pen tuni-in ah Topa in ah tua dinmun hong koih hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I ngah nai lo thupha tampite Topa in hong ngahsak ta hen. I lampi hong kikhak khempeuh Jesu min tawh i hong hi. Halleluiah. I sumbawm tek a thupha hong tung ta hen. I nuntakna sungah nopsakna thupha hong tung ta hen. Lungdamna khansauna thupha hong tung ta hen. A beisa na nuntaknate uh ah na lungkhamnate uh Jesu min tawh i nial hi. Halleluiah. Tuni kha thak ahih manin ah bang tawh kipan ding? Kha tawh kipan ding. Kamtuam pau tawh kipan ding. Salan la tawh kipan ding. A beisa thute lungkham lo dingin ah tuni in ah Khrist in hong piak ding vangliatna tampi takte a kimtakin ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin ka tai hi ci-in ah Paul in a gen mah bangin i ngah nading thupha tampi tak, i ngah ding thupha tampi takte i ngah theih nadingin tuni in a lampi ahi kha thu, kha tawh kalsuanna, kha vai, i sepna khempeuh kha vai ngiat ding. Halleluiah. Zan ding ah, U Zamte in thupha pia in ah, U Zamte in ah thupha i piak tak ciang a, ei zong thu ngen ziau ding ci-in ah kei zong ka ngaihsut hi in ah, ahi zong ka lungsim sungah thu hong kilaih vat in ah, Sia Lian in hong makaih ding, inn sung teng siansuah ding ci-in ah, hi in ah, tua teng tawh hi in ah, tua pen kha vai hi pah ahi ve. Tua khit tak ciang a, a pasiam in ah, aman a lungsim sung suak in ah, inntekte ama a mai-ah thu ngen in ah hong tu in ah, kim teng kim kot in ah, tu bang hi in ah, tuni in ah sepna khempeuh kha vai ding hi ta ngei, kha thak ah. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min tawh ka hau hi cih zong kha vai ve. Halleluiah. Taksa vai cih tak ciang a pen nang gen thei ni teh, haksa ni teh, senpi kei nu teh, no na pa ung nusia, na lung uh kia ding hi. Ahi hang kha vai a pen bel bangbang ahi zongin ah Pasian nei na hih manin ah Pasian hong gualzawhpih ding hi. Topa hoih hi, hong hausak ding, hong pilsak ding, Topa in hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Tuni in kha vai in i nuntakna sungah kha vai a, kha vai a kalsuan, kha vai a kampau, kha vai a lum. Ko bang pen kha vai lua kisa, ka lupna bang uh pen bel ka lukham lam uh, ahi ka lukhung lam uh hi lam kawm hi in, ko pen kawm lamah lehngat lo in, ahi lam kongkhak lamah lehngat ka hi leh ua. Bang hang a tua ci ka hi uam cih leh, kawm lam ka ngat uh tak ciang a lampi lam hi in ah, nitumna lam hi in ah, lampi lam hi in ah, ka mang uh siasia in ah, khemna nong susuai ciang a, hih pen hoih lo, laih ding ci-in ah, ko ka lupna uh a laih lo in ko kilaih in ah, kongkhak kiangah luhsuk lian le i lu hi seusau pah liang ahi ve. Kha vai ding na khempeuh min bangbang a gen zongin gualzawhna hong pia thei pen Pasian bek hi. Halleluiah. Ei pen mi tung kinga in ah, tua ten tua hong ci kha leh, tua ten tua hong ci kha leh ci-in, tua hong ci kha leh teng in ah hong huh peuhmah lo in hong gen siai zaw hi ve. Ahi hang thupha hong pia pen kua? Pasian ahih manin kha vai ding hi mai. Halleluiah. Kha vai ding. Halleluiah. Khai le khat vei kha vai ci pempam ding ne, khat nih thum. Kha vai. Halleluiah. Na lungsim sungah antan hong suah le hong tang pah ziau ding. Na lungsim sungah na sum 100, 200 khawng Sia Pal pia pak hong ci le hong pia pah ziau ding. Kha vai hi ziauziau ve. Halleluiah. Na nopna ding uh a i gen hi maw, vai na taklak pahpah kei. Nungaihte khawng taklak in a lung uh nuam lo, nitak khawng ciang a peuh pai pah ziau thei maw. Tuni in ah i nuntakna sungah thupi penpen taksa vai lo, mite in ah taksa vai kigengen, Donald Trump in tua ci hi, green card ngah lo ding, citizen ngah lo, no! Tuni in kha vai hong ngahsak, hong ngahsak kei zongin ah ka om theih sung teng USA om ning hi ziau ahi ve, kha vai. Halleluiah. Pian theih loh laitakin a piangsak pa Pasian ahih manin tuni in kha vai a nunta dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekin ah tuni in ah hong dingto un la, upna tawh pulak zia, kha thak muak ziahziah ding hi a, hong dingto vua le. Halleluiah, halleluiah. I vekin ah Jesu min tawh ka hau hi ci ziahziah ni maw, khat nih thum. Jesu min tawh ka hau hi. Jesu min tawh ka hau hi. Jesu min tawh ka hau hi. Nuam ka sa hi. Jesu min tawh nuam ka sa hi. Jesu min tawh nuam ka sa hi. Jesu min tawh nuam ka sa hi. Ka cidam hi. Jesu min tawh ka cidam hi. Jesu min tawh ka cidam hi. Jesu min tawh ka cidam hi. Ka gualzo hi. Jesu min tawh ka gualzo hi. Jesu min tawh ka gualzo hi. Jesu min tawh ka gualzo hi. Ka khansau hi. Jesu min tawh ka khansau hi. Jesu min tawh ka khansau hi. Jesu min tawh ka khansau. Mite ka huh zo hi. Jesu min tawh mite ka huh zo hi. Jesu min tawh mite ka huh zo hi. Jesu min tawh mite ka huh zo hi. A lulam ka hi. Jesu min tawh a lulam ka hi hi. Jesu min tawh a lulam ka hi hi. Jesu min tawh a lulam ka hi hi. Gualzawhna khempeuh Jesu min tawh ka la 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 hi. Ong ziahziah. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Jesu min tawh kim ngiat ta hen. Upna tawh pulak mimal kim tungah a thakin tua thupha hong tung ta hen. Kha thak sungah na muh nai lo, na zak nai lo, na pai nai lo, na nek nai lo kha an taksa an Topa in hong musak ngahsak ta hen. Halleluiah. Tuni in na lamdang a mu dingin, na lamdang a mu nuntakna Topa in hong pia ngiat ta hen.